Baliau baliau dari Anggun. Dan sasudah tu dari Bang Al Kadir Batista. Ya, tolong bawa mak kibis. Dan berada dari pemegang dari Anggun dia aja nih. Dari Bang Al, nan bakandak lagu ko, kebetulan lagi palaragaan baliau. Kato Irma Junita, dek lah lamo bana kito ndak basuo ko, Jun. Nan ijun batambah gadih, batambah kambing je nampak. Nan ijun karabau, Babang Al di jamah tu. Dan siriang di lagu ko, Mak Kimis mohon izin kepada kita basamo siriang di Pak Raden. Gurau kami sampai di siko. Ya, terima kasih Mak Kimis, Pak Raden. Selamat jalan dulu. Tolong, Jun. Babang Al di jamah. Dari Harimau Agam, Masa Parik nan Sati. Ya, suku tigo sajarangan, 10.000 dari Bapak Jang. Dan tolong mainkan dia goyang duo jari, itu nama sendiri kami. Bang, oh. Dari Mak Paduko, bukannyo kami bamanuang tu. Ko dek mamikiakan Junita, lah lamo bana kami kito dak basuo, tapi nan marusuah di ati Mak Paduko. Lah sabalik kawan mandanga kito bagurau balaruik malam, nan badendang ijun batigo gurau dioyak Pak Wali. Arok bana ijun mambari kaba, kaba ka paubek palarai damam, tapi baa dek barito buruak Mak Paduko tarimo kaba di ijun lah siriang dalam ari. Pensi Bandung, ka paubek taragak lah lamo dak basuo tu. Kato Junita sana buliah, bapulo pensi Bandung di ujuang pangku. Tasabuik bana pensi Bandung jo kawan-kawan sangaik nyo pandai. Kalau barang Mangganggam Jun yo raso den patuik, tapi mangganggam arek kami tak pandai. Ah, ko ado urang batanyo, tolong patenggangkan dek Junita. Samanjak kito bagurau di Galau Gandang, indak jaleh ujuang pangka, lah putuih di jalan tu carito kito tu. Baa ko tu. Ah, sabab karano nyo dulu. Indak barabab barabano, baa dek putuih satali gandang. Indak basabab bakarano, baa kok putuih jalinan kasiah sayang. Bang Basri, sahabat. Alhamdulillah. Kalau iyo sarupo itu, Jun, kok lai putuih ka basambuang. Basyukur kami pagurau Galau Gandang. Kalau indak kamu jo tapak tangan, jo nagari Galau Gandang kami sambuang, Jun. Itu bana. Jun, ko Bang Nof lah turun ka galanggang baliak. Kalau jo Bang Nof ko ati-ati, Jun. Jan baulua-uluakan kaki, nyo rangguak je dek Bang Nof. Kami tahu Jun ba Bang Nof. Jun, ko dari Bang Nof juo. Indak Bang Nof sajo doh, Jun, harus hati-hati, Mak Paduko sadang ampek tigo, sadang mancari. Nah, kini ko, Jun, Jun. Sadang perai pulo. Dek Junita, Amelia Kimel dan Emilia, ka gunjiangnyo kandak doa ko dan kito aliah pulo pandangaran ka nan lain. Basaba samantaro galo gandang lah manjuruak tapak juo, kito ansua baliak maangkek lagu-lagu permintaan dari Mak Gawai tadi. Ko 50.000 lai duo lagu, ya. Dari Tungku Tigo Sajarangan, Siriah Langkok dan Ratok Kurai. Bakasik kito dulu basalangan. Siriah Langkok lo. Siriah Langkok dulu. Sudah tu baru ka Ratok Kurai. Dan sasudah tu berikuik dari Galo Gandang lah manjuruak tapak. Kito ka dulu ka Siriah Langkok, kato lah Junita. Siriah Langkok namonyo lagu, tolong dek Ijun mandendang, ka nak sanang pulo kami mandanga. Bia ka rakok kini dahulu tu, isuak mamak bari bajunjuangan, untuang manjadi siriah manang. 10.000 dek Pak Panjang. Kateh minantu Harimau Agam dan jan lupo goyang duo jari, goyang tukang cacak tu. Sabab pado itu, silasiah ateh pamatang dibari bajunjuang luruih, ka tabek urang julaikan. Kasiah ka kami rantang panjang, usah baniaik iyo nak mamutuih, jo aia mato kami mambaulehkan. 10 tahun. Jauah dari Sumatera Selatan, dari tanah Palembang, dari Bang Harnafis. Lah lamo ndak basuo, salam saragak kabake Iya, katik Iya Sanabu, dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito Pagurau nan hadir pado malam ko. Insya Allah ya, dalam bulan ko beko ka pulang Pagurau lamak tu. Bang Nafis. Tolong dendangkan, pantunkan tungku tigo sajarangan di lagu Siriah Langkok, dan jan lupo goyang duo jarinyo. Iyo, Junita kato. Tapi jan lupo, tolong bao-bao Bundo Nirmawati Kampuang Pandan di lagu tu. Kita dikasih dulu ke serial apa? Lagu nan terakhir dari Bantu Kito tadi. Barusuah-rusuah kito cek. Sabalun kito lah manyuruak tampak juo kandak Bang Dedi jo rombongan dari Golong Gandang. Lah rapek kurai kito cek juo. Tolong dendangkan bana mamak-mamak Ijun ko nan sadang mandanga dari jauah tu, dari Palu, Sulawesi, Mak Gawai, dan Barek Nan Sati, yang dasar, itu pulo Mak Wirdi dari negeri jiran Malaysia. Ratok Kurai. Rancak ranahnyo nak rang Kurai, tampak nan dari Banyu Ampu, sasimpang jalan ka Banaga. Bialah kasiah Jun tak jadi sampai, tapi di gurau ko lai dapek batamu, taugek jo ati kami nan taragak. Tigo belas Ratok Kurai. Elok sambati urang. Dari Tungku Tigo Sajarang. Tolong, ko lagu pengantar tidur, lagu pengantar mamak ka kaparaduan, ka istirahat, ka lagu terakhir. Tolong antarkan baliau sampai-sampai. Untuak tambah dalam mimpi gitu ya. Sampai-sampai ka Sulawesi, antar ka Sulawesi. Antarkan, ya, dari Sulawesi bisa pulang ke Indonesia. Awak bangsa sagalo. Kato nan bayo baru sajo, yang talah Apo bana nan Sanabi lanjut. Ko dari Bang Noh. Dipapanjang pulo ka lagu panaragan Mak Gawai, Tungku Tigo Sajarangan. Ko dari Bang Noh. Dan tairiang sakali lai salam untuak Mak Gawai, Tungku Tigo Sajarangan. Semoga mamak kito Mak Gawai, Mak Sap baliak nan santi, Mak Widi sehat-sehat sajo di rantau urang, dan insyaallah hari rayo kito batamu bisuak. Nek Jun-Jun, jo batambah padiah suaro Jun tadanga dek Bang Noh. Sia ko nan bajadi? Di tampek amoi ka kambang lapiak, lapiak gurau saluang jo dendang, duduaklah mamak di nan arek, bacokan pantun dek Pak Uwo. Dek mandanga lantunan suaro adiak, talambuang angan Bang Noh ka awang-awang. Santano kasiah lai Jun jawek, baralah ka sanang kiro-kiro. Singgah lu, singgah lu. Sajak dapek tirek elok urang lai. Mangko agak ringan suaro denai. Payah. Iyo dia katanyo sampai, iyo balaki carai. Ya, terima kasih juga kepada Tungku Tigo Sajarangan juga. Lah kito antakan sampai-sampai ka limo buah dari kandak Mak Gawai. Kito tinggakan dulu parantau-parantau kito, barikuik kito jalang pulo dulu sanak kito dari Galo Gandang. Sabalun kito patas 50.000 kandak dari Daal ka baburu jando, Kito japuiklah nan kecil tadi, kandak dari Bang Dedi jo rombongan. Dari Galong Gadang jo Bang Paduko, alang babega, baitu pulo lagu bamintak lah manyuruak tampak juo. Katek Irma Junita. Dan bapulo alang babega tu jo. Babega alang ateh langik, maingkai ayam dalam kandang, kandang basisik jo buluah Cino nan talatak tangah halaman. Indak doh salah di pabrik, Jun, bukan pulo kanun nan salah banang, dek Junita bana nan tak paguno, mangkonyo luluah di rombongan. Lah mancuruk tampak juo. Lah mancuruk. Ada bunyi sama.